An hei wiere mer wéi versprach bei der nächster Folg. A mir hunn ons do eng béis Positioun gesicht an heivir ass schonn dat éischt Opfer. En ass scho mol zimmlech gutt ausgerüst, mir wëssen awer net wat mat him leeft. Ech wollt am Fong no probéieren ofzeschéissen, mee dofir brauch ech mol als éischt mol eng méi roueg Hand, géing ech soen. Ech weess awer net ob ech en treffen, also esou enttäuscht sinn wann ech en net treffen. Sou, also mir hunn Damage Zielfernrohr, dat heescht e bësse méi no lénks an 200 Meter e bësse méi héich zéien dann. Survivor drop. Ech hunn zeréck getraff. An? Huet gewierkt als ob op de Buedem geluet lo. Du gesäis en awer, nee? Ja, ja, ech gesinn en. Hö, dat ass Dommheet. De Buedem ze leeën. Nee, lo net, lo läit en hannert enger Këscht um Buedem. Also weess en, dass en hei an aus, hei eran eraus geschoss gëtt? Jop, ech mengen. Dat do, wéivill Meter sinn dat ongeféier bis do erover? 400 400? Zombie, kënnt Zombie, kënnt Zombie. Huelt se. Ass down. Déi sëtzt ëmmer do hannert der Këscht, mengen ech. Ech gesi säi Rucksak, kann erausluussen. Ach, schéiss net op de Rucksak, dat dingt dech näischt, méchs just Saach. Ech weess, mee ech erkennen net. Ech misst en iergendwéi do erauserkréien. Ech kinnt am Fong eng Kéier do laanscht schéissen an hoffen, dass e erauskënnt. Jo, am Fong. Oder kuck, dass et sou. Mäin Männchen zerwackelt wéi eng Sau, gell? Nach en Zombie, fuck. Nee, fuck, scheiß Zombie. Was ist das bei dir? Oh, da bleift doch stoen. Oh, hast du op mech geschoss? Nee. Putain. Blöden Dreck Zombie. Mee, da freck! Oh, huet zwar mech geschloen, gell? Ech hoffen, d'Tippchen ass net fort. An ech, ech bludde, gell? Wéi domm. Was ist du Scheiß? Da schléit dech an ech bludden. Ech mengen, d'Tippchen ass verschwonn. Fuck. Egal, kuck, kuck wou. Kuck wann en wann en erausleeft. Nee ech weess net ob e vum Daach erof gaangen ass, dat hätt mer jo awer sécher matkrut. Jo fir richteg jo. Ah do war elo fuck gell, deen houren Zombie. Maa mech fäerdeg gell. Also wéi gesot, ech sinn net de Meeschterschütze mam. Mat der Mousin. Ech mengen Tippchen dee sëtzt net méi do wou virdru souz. Ech si mer awer net sécher. Bon ehm. Ja? Wann an enger Minutt net rem zréck ass, dann verpisse mer eis. Net dass der eis hei, dass der weess dass mer hei uewen am Bësch sëtzen an eis siche kënnt. Vu wou sollen der grouss kommen? Iwwer d'oppen Feld hei? Grouss, groussraimeg emgoen. Ronderëm goen, duerch d'Bëscher an esou. Dat Risiko geet deen doten och net an, ech ka mer net virstellen. Oder mir man eng Counterattack. Dat geet natierlech och. Ja. Boah, ech brauch dringend en neit Magazin, gell? Een Drësseger wéinstens. Oder Siechzeger. Weess wat mir elo maachen? Packen d'Mësen ewech a mir ginn erof. Jo. Nee, mach dat do wollt ech elo net, gell. Sou. Elo mat Mësen op d'Schëller. An dem 4 hu mer mat. Wou ass den 4? Do. Sou, komm, mir ginn erof. Mir lafen straight doropper zou, okay? Okay? Jo, is egal, jo. Bëssen Action, komm, a lass. Bëssen duerch d'Gehacks. Well ech si wierklech net de mega Meeschter elo am Sniperen, gell. Ech wënscht et wär anescht, mee dat eenzegt wat ech enke mam Snipergewier getraff hat, dat war een Spiller an enke een Zombie aus enger richteg wäiter Distanz, mee esou kann ech dat guer net aschätzen, zemools an engem wat e bëssen wat gedamaged ass. Sou, also e kéint, e kéint eventuell nach am Haus sinn, oder en ass souguer nach um Daach. E war op jidde Fall op der éischter Halschent vum Haus. Dat heescht, ech géing soen, du gees an dat, an dat zweet, wann s du vun hei kucks, gell, hues du dat éischt, dat zweet an dat drëtt, wat hannen eenzel steet, ne? Jo. Gees du an dat zweet eran, ech ginn an dat drëtt hannen, a wann dann um Daach ass, kann ech e vun deem aneren Daach aus ofschéissen an du kanns him de Wee an den Trapenhaiser ofschneiden, ok? Jo. Probéiere mer et einfach mol. Bëssen. Ëmmer vun engem Daach, vun engem Daach erofzekréien ass ëmmer mega schwéier. Ja. Mee um Daach war en, ech kann net virstellen, dass en um Daach war. Oder ech ginn an dat éischt, du gees an dat zweet hei. Well ech hunn net, ech hat net rauslafe gesinn hei. Ech och net. Sou, okay, lo geet et lass. Du bass am éischten? Jo, jo, ech sinn am éischten. D'éischt vun, vun eis aus gesinn, oder? Jo, jo, du huels dat zweet hannendrun. Dat wou een drop louch? Jo. Okay, gutt. Dat direkt niewent mengem. Jo, jo. Wéi schéisst du? Gi beschoss. Wou ass der? Ech weess et net. Wow! Wou? Wahrscheinlech am Restaurant. Ja? Ja. Nee, fuck dout, Mann! Äh, äh. Dach, wahrscheinlech am Restaurant. Ja? Ja. Dann ass deen, Wou deen läis deckt du? en. Hien Wou deckt läis du? en. Wou Do war läis du? Feeler erofzegoen. Ech la, ech leien direkt bei der Trap, virun der Trap. Also zu him, zum Restaurant, zu virun der Trap. Gëtt nach Ech emmer hutt se geschoss. gesinn. Wou ass en? E sëtzt hannert dem éischten Haus. Okay. Hannert dem éischten Haus, wéi en Haus? Da wann deen aneren nach um Daach ass, ech weess et net. Deen ass nach um Daach, hien deckt en. En ass am Haus oder um Daach, hien deckt en. Dofir hu mir d'M4 Schoss déi ganz Zäit héieren. Oder hie waart och op deen uewen um Daach. Ah, hie sëtzt a sengem klenge Shop hannert dem Haus. Fuck! Dee schéisst mat enger Mousin. Jo, hei war eng M4 déi op mech geschoss huet. Ah fuck, et huet mech lecker getraff mengen ech. Ech kann am Fong zréckgelaf kommen, gell? Looss dat mol iwwer sinn, he. Hei hannen ass elo och näischt méi ze huelen. Putain, ech sinn an deem houeren Haus dran, ech kommen hei net méi raus. Wéi engem am Héichhaus oder wat? Jo. Hunn se rem bëssen dämlech hei ugeluet. Jo, mir hätten net däerfen eroflafen. Ok, hie schläicht elo ronderëm. Wat hat hie elo grad? De Wichser. Wou sëtzt deen? Fuck! Fuck! Nee! Och dout? Jo. Boah, Jeff, gell, mir ginn ni gutt an deem houere Spill hei, gell, dat ass net ze gleewen. Oh, maach mech fäerdeg. Ech sinn elo mol gespaant wou ech elo nei spawnen. Jo kuck ech sinn ech si bei der aler Sta also bei der wou mer virdru waren an der Stad. Keng Ahnung ech hunn iergendwéi ech ech mengen ech kréien do ni e Gefill fir dat Schéissen do an deem Spill keng Ahnung. Also beim Breaking Point ass dat richteg gutt gell also do ginn Ech hunn e guer net gesinn ech wousst guer net wou d'Sa wier gell. Do hunn definitiv am Team geschafft. Ma jo dofir. Mee den anere war och schonn do ënnen ne. Waren se ënnen? Jo. Ah, dat ass wann d'Gehier heiansdo ausschalt. Mee bon, där Momenter huet ee jo och heiansdo. Jo. Oh mäi Gott, dat do war jo ultra schlecht, gell? Ah, Haaptsaach mir hunn alles verluer rëm. Gell? An mir sinn erëm matzen an der Pampa gespawnt. Dat ass jo richteg gutt rëm, gell? Och scho rëm. Putain. Bass du an der Küstenstad gespawnt? Jo, jo. Boah, du hues eng Flemm, gell? Oh, wou sinn ech da lo scho rëm? E bëssen hannen esou, weess de, beim Mier hannen. Net direkt bei der Küstenstad. Ech sinn erëm matzen am Pampa, lauter Stroossen a keng Gebaier. Ja, dat ass déck scheiss. Du wäers erëm do si wou s d'lescht Kéier och waars. Wéivill Auer war et wou mer op de Server komm sinn? Keng Ahnung. Oh, dat do war ultra kacke, gell? Ja. Mais bon. Wéi gesot, wann d'Spill net iergendwann mol e puer Changementer kritt, dann Ja, gëtt mol dat eng Paus mat der gemaach, da gëtt eppes aneres gespillt. Gëtt mol gekuckt, wat Neies um Steam sou ass. Jo, een anere Multiplayer oder sou. Wat leeft hei? Putain, et spawnt mech hei a Géigende, gell? Wat leeft? Et hei gesäit aus wéi wann eppes soll heihinner kommen an et ass nach net do. Ah, da bass wahrscheinlech lo do wou s de lescht Woch waars. Nee, nee, et hei ass anescht. Et hei gesäit anescht aus op Also. jiddefalls. Do ass e rise Bierg an ech wësst a wéi enger Richtung d'Sonn steet. Wär ech déck zefridden. Sou, ech hunn och erëm e Schoss héieren, mengen ech. What the hell? Also bei mir mengen ech an der Sto an der Stad ass een. Mat sa fäerdeg. Äh, mat menger oranger Jackett, hä? An enger, an enger See. Dat dote kéinten eventuell déi vu Rape gewiescht sinn. Déi sinn nemmi drop, mengen ech. Dach, déi sinn nach drop. Oder Lutz, dat sinn der zwee Stéck nämlech. Jo, Rape oder Vino. Oder, jo, Lutz, jo, Rape sinn der 3. Lutz oder Vino. Oder und. Ech Déi sinn weess och nach net. drop. Boah, déi Géigend hei, dat nervt mech. Ech ginn ëmmer sou am Hinterland gespawnt, gell. Ah, awer gëtt dat erëm cool fir alles erëm zesummen ze sichen. Wouhou. Wat hu mer do vir? Boah, wat leeft hei, gell? Ganz éierlech, wat leeft hei? Gutt Fro. Jetzt hat mech erëm iergendwou hei gespawnt, gell. Hei si Weeër des Todes. An dofir steet dann eng Bushaltestell matzen an der Pampa, gell. Okay. Majo, dat ass fir déi Leit, déi op den, dat ass fir op de, op der Verluer City ginn, sou. Boah, gell, ech gi blank wou ech dru sinn, gell. Ech hunn elo mol eng Pump erëm fonnt. Leider ouni Munitioun. Oh, kann en Öpf, e Büchsenöffner, na mol gutt. Ech mengen wann ech an déi do Richtung ginn, da kommen ech op Svet, ja ech mengen dach hei, et hei ass an der Géigend vun dir. Jo. Jo, ech mengen. Jo, hei steet einfach mol esou en Uebststand oder esou en Zollhaus an niewendrun e Bushaischen. Sou, wéini fiert dann den nächste Bus hei? Hm, hm, mhm, ah. Boah, ech weess net a wéi eng Richtung ech lo muss lafen, gell. Boah, Schoulsak. So, lo louch lescht virdrun och schonn e roude Schoulsak bei dir am an der Garage, wou s du waars. Jo. Ja, okay, dann ass gutt. Ech hunn iergendwéi, ah okay, ech war déi do zwar net mat kucke, stëmmt. Ja, ech mengen, da komm ech op Svetlodarsk. Ech weess Jo, ma net, do firwat ass ech déi och ganz Zäit eng, hanne schéisst och déi spawnen. ganz Zäit een ronderëm, mengen ech. Iergendwéi kacke mer ëmmer of. Geil, mir muss wierklech besser ginn. Et läit och zum Deel un der Arma Engine, also. Jo, an un dem Geruckels. Elo net fir deem ganz Schold ze ginn, mee et läit och zum Deel dorunner, well et einfach sou déck komesch ass een ze ofzeschéissen. Wéi gesot, beim Breaking Point mat der Arma 3 Engine hunn ech guer keng Problemer. Jo. Mee hei, dat ass esou komesch, gell? Boah, ech hoffen ech sinn um richtege Wee. Boah, ech weess net, an der Stad hunn ech dat Gefill, dass dat ëmmer méi leckt. Dat ass dégueulasse einfach. Ja, ja, déi Muss einfach ass. kucken fir mol eppes Neies ze fannen, gell? Jo, mol eng kleng Ofwiesslung esou. Well déi si, also de Moment hunn ech wierklech net esou vill Loscht fir ze spillen. Boah, ech hunn Loscht, mee dat nervt, dass et ëmmer erëm Et esou nervt fuck awer, lagging ass. jo, dass et iwwerall laggt an dass se einfach näischt Neies drabauen oder eppes verbessere villäicht. Jo, oder esou. Ok, awer wéi gëtt geschoss? Ja. Ja. Awer ech mengen, et ass eng Sporter. Wann ech Pumpgun-Munitioun fannen. Dann kanns du se awer iwwerdriwwe fäerdeg maachen, Kann ech gell? se fäerdeg maachen, jo. Ech muss just Pumpgun-Munitioun fannen, mee ech, sou glécklech, sou e Glückspilz wéi ech sinn. Mengen ech ass dat net de Fall. Ech si Marathonleefer, ech trainéiere grad fir den ING Night Marathon. Dee war gëschter. Jo, ech hunn dofir trainéiert an ech si lo nach am gaangen. Ah, ok, du bass lo nach am gaangen fir nächst Joer. Natierlech, muss jo iergendwann eng Kéier ufänken, ne? Dee schéngt, so Tom, bis, ech mengen dat ass deen Typchen dee lescht Woch och schonn hei war. Ween? Ma dee virdrun hei war. Ja? Ja, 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 Ëmmer? ja. War e bësse lusch, he? Schéngt awer deen ze sinn. Ech weess zwar net wou. Ech wier awer frou wann ech iwwerhaapt wéisst wou ech dru wier. Du net eleng, ech wier awer frou wann ech eppes hätt fir Ech man elo mol ofzeschéissen. d'Ice Survive Map op. Dat ass eng Fro vun der Zäit bis hie mech fënnt a mech ofknallt. Boah mat der Spots da brauch een zwar zimlech laang well déi Waff déi ass esou ultra Schrott Jo gell. dat jo. Mee en huet awer mol eng Waff. Mat Ech Munitioun. soen der Jeff, wann ech de Breaking Point géing 60 erofgeleet kréien, da géinge mer domatter ufänken. Oh en Hues, wëlls du mäi Kolleg sinn? Jo, ech wëll. Feil fonnt, lo misst ech nach e Crossbow fannen. So, säit wéini ginn et hei Ey, Huesen, ey, Jeff? ech hunn eng Idee. Hä? Hei Schonn ginn. ëmmer, schonn ëmmer, Ja? schonn ëmmer. Ja, Sécher? ja. Oh, kuck Huese wéi. goufen et schonn, meng ech, vu zimlech Ufank eis un esou. Wéi süß deen ass, oh. So. Mee Jeff, lo mol éierlech, du muss kucken fir iergendwéi dee Breaking Point do erof ze kréien. Jo. Well deen ass relativ cool awer. Also en ass méi cool wéi dat heiten am Moment. Sou, wou sinn ech hei drun? Ups, déi Stoffe. Keng Ahnung wou ech hei dru sinn. Dat hei gesäit aus wéi wann et kéint sinn. But I'm not sure. Well da misst en hei awer. Hei ass nëmme Fiels. Do ass e Schëld. Huh? Matzen an der Pampa oder wat? Ech hei si Stroosse gell, et gesäit wierklech aus wéi wéilten hei Dierfer hi plazéieren. Hei kënnt elo e Schëld. Moment, ech muss op der Kaart kucken ob ech déi Nimm do fannen. Jep, jep par Norha. Ah jo. Nee oh déi blöd Werbungen, déi scheiss in-game, déi in-app Werbungen do gell, Sack nee gell, déi maan mech fäerdeg. Bon ech hu mol e Bou gell. Schmtboppo. Ech hun e Crossbow mat engem Pfeil dran. Boah ech hu kee Plang wou ech dru si gell. Schmnoboppo, keng Ahnung wou ass dee Schäiss? Airstrip. Jep top, nee ass net do ass Jepach. What the hell? Ey, wou sinn ech hei drun? Wou sinn ech hei gelant? Mischinko. Ah, Session lost, okay. Ja, bei mir och. Okay. Ah, komm op de Lëtzebuergeschen. Jo, do schéngt 30 Spiller drop ze sinn, dat schéngt ze klappen. Ah, putain, ech meng Been esou wéi, gell. Yolo ass online, krasse Schäiss. Oh, lo so net, dass hei net, ah nee, wéinstens Reen. Wou ass dat Schëld? Ah, do. Boah, Jeff, ech hu kee Plang, wou ech dru si, gell, ganz éierlech. Jo, Déi Dierfer, hei si Schëlter vun Dierfer, déi wou awer guer net op der Kaart verzeechent si, gell. Putain. Jo, net dass déi eréischt hinner kommen. Dat wären dann 3 nei Dierfer, dat kanns du der net Ka virstellen. sinn. Boah, ech knécke séier Pisse, Moment. Ech weess net, kanns du mer villäicht hëllefen? Wann s de et weess, da kéints mat drënner schreiwen, dat wär mega fein, well ech hunn grad hei, ech gi guer net eens, gell, also ganz éierlech. Chmnfobo. Chmnfobo. Wéi heescht Svetjolask? Kait. Nee, dat ass och net hei dropper, gell. Boah, schäiss drop. Ech géing soen, da lafe mer einfach dohinner weider. Obwuel, wa mer elo dohinner lafen, da komme mer bei en Duerf op engem Kilometer. Ech mengen, mir lafe mol dohinner. Hoffe mer mol, dass d'Schëlder net... Ah, dohanne blëtzt et. Cool. Wow, wat leeft? Ok. Okay, dat do héiert sech wierklech bal esou gäil, wann et dobaussen iergendwou wier. Wéi sauer. Ech mengen, hei ass och net laang, hei ass och net méi wäit, bis dass et däischter gëtt. Oh hei, wou sinn ech dann? Ah, gutt. Ech lafe lo mol einfach an d'Richtung vun engem Duerf. Ech hoffen, dass dat mech net erëm einfach zréckféiert. Dat Duerf schéngt mol en Haus ze stoen. Ah, meng Eltere sinn doheem. Ech hoffen, déi platze mer net an d'Opnam. An wou ech dann erauskomm déi nächst Kéier, dat gesi mer dann an dem nächste Video zu Let's Play DayZ, falls nach ee kënnt. Also ech géing scho soen, dass nach sporadesch e puer Stéck kommen, mee ech géing soen wierklech, ech fänken u mech elo op en neie Projet ze konzentréieren, wa mer mol bis ee fonnt hunn oder e gutt Spill erauskomm ass. Ech géing soen dann Merci fir d'Nokucken an Heidi ho! Salut!